Demat, digemer mat e-barzh Goulenn evit ur ploug. Hiziv e vo pedet tri kenskriverien evit gounit ur priz. Diouzhtu e adkavomp Dylan a zo o tont eus an norzh hag a blij dezhañ ar fritez, Jackie Tuning hag deuet eo gant e vamm, e c'hoar hag e c'hendervez. Demat tudoù! Mont a ra mat? An eil kenskriver a zo anvet Marcel hag zo o tont eus Massilia. Plijout a ra dezhañ ar mell-droad, ar petank hag ar pesketa. Ha lavarout a ra en deus pesketet ur sardinenn nav metrad. Ouais, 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 ouais. Demat, demat. Oh, kroget eo. Ah, digarez. Hag evit echuiñ e vo gwelet Dominique. Plijout a ra dezhañ ar skipailh Roazhon. Anavezout a ra kanaouennoù dianavezet gant an holl. Hag ur brezhoneger a-feson eo. Ha n'eo ket Dominik. Goulenn kentañ evit Aotrou Dylan. Un dra bras, melen, tomm-kenañ hag a zo e-barzh an egor. Choaz A, ur wezenn. Choaz B, un aval. Choaz C, ur rayon orañjez. Choaz D, an heol. Ur barrikad fritez, sur. Ket, an heol e oa. Hein? Farmet gif! Siwazh n'eus ket bet poent ebet evit an Aotrou Dylan. Neuze bremañ e vo goulennet un dra digant Aotrou Marcel. Penaos eo anvet Aotrou Maer Massilia? Respont A. Valbuena. Respont B. Mitroglou. Respont C. Loeiz C'hwezeg. Respont D. Jean-Claude Gaudin. Ha respont E. Astérix. O pecher petra ar goulenn fada-se? Me, da ma soñj, eo fazi ar bier. Ma skipailh, ma bro, ma yezh, ma skipailh. Ket Jean-Claude Gaudin e oa. Siwazh eo bet kollet ar poañchoù gant Aotrou Marcel. Neuze an trede goulenn evit Aotrou Dominig. Bevañ a ra e-barzh ar mor. Bevañ a ra ivez tro-dro mor Breizh. Hag dastumet 'vez anezhañ kalz 'ba Douarnenez. Oh, sardinenn, sardinenn, pesketennus, sardinenn tout la buhez. Gouzout a ran eus sardinenn. Ket, brilli 'oa. Oh putain eh. Aze, an hini gentañ a responto ha gouno ar poent. Penaos e ya? Get a ran gant ar match. Bah non, kreiz un abadenn emaomp. N'eo ket a-bouez-uhel? Daou-unan. A-du? Ya. Ar match. Proposer le 1 contre 1, qui va très bien faire. Ça rentre intérieur sur son pied droit, la petite remise. Oh, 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 oh Putain! Nul, Germain! Nul, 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 nul! Percé! Ah! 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 Allez! Ma desulet oc'h, bon bremañ an hini a respont d'ar goulenn a gounezo goulenn evit ur ploug. Ar goulenn eo. Piv eo prezidant Bro-C'hall? Edon eo Johnny, war omp c'halon betek ar fin. D'am soñj eo troadek. Macron. Ya, respont mat! Oh! We are the champion! Goulennet 'peus ur gasketenn.